Tongkha tini Krishnapurni oro candidate phaima bai nong khaksang bo bahai manka Bukhale bahai ke mane belai ke tong thokha mo hai rokai nong ro ke boda phai kya o je tabuk chongmari no kitingai ke phai gona bono no tini belai ke khaksang kha thangnai ni emile sabo nong ro atul mi ya ro mi Otul phede phai phada phai phaya ka tabu bo nong ro rogo phai kunun nai phia ko ঠিক আছে bahai ma tongkha nang tini bobagrani je tabuk chongoi ro hajak 29 Krishnapur ni candidate borong gonang je Mohendra Dev Burmano nugoi bobai khaksang mang khana balai nai thok khabono hamjak kha enggak nungtak lai bobagrano bod dewi koplai khai tabuk 29 Krishnapur je borong gonang Mohendra Dev Burmano koplai khai naroni sukdung no nanyan bagin narok tabu bono bod nai blana ronai jang ronai nang motam kami hijak oro krishna hau oh purbo krishna hau klai ta nang mo parani mong ro ma tongkha tini ro 29 Krishnapur ni candidate norobai koglam sabai mani ba norok tabu bobagrana hamjak nai de na bono hamjak nai de bot bobagrana candidate bobagrana je chongno hamani boro bud nai no taklai Bakrano hamjak nai na bobagrana bud nai da bobagrana bud nai andro sawo tini oro candidate famani tei nung bobai khaksang mangkha man khaksang man nang mo tam para hanja ar de dep thang para tamani bagai ora dur tu dur khaisa ka apun ke sagre belai ke hambai chin media no sudu tini simia seng thangnai bosor dore no seng chini dur camping khai tongo bobagran kogno bapiro haipano election je candidate selection ni sakano seng chini bobagran kogna grasa tipralen dur camping khajak haipano 30 tarikh nomination jomari man pore haini hai seng chin 29 Krishnapur Bidhan Sabha no phainai 16 tarikh go bod dinani bagai seng haini hai chini maringnai andhra somari hangkai chini ektana permanent solution chini greater tipralen abo kuno compromise korei aboni bagai chin bobagra kebo bai alliance ya korei harega to harega jitega hinoi kok samani sing abono no chini je man thanyo sing manani bagai chini সংবিধান অনুসারে chini jeng keboni abo je greater tipralen keboni bohogni mai sekjanaya keboni rangri sekjanaya chini odhikar no sing manani bagai sing phainai beskango chongmari 16 tarikh go jotona bobagra no logrinai greater tipralen support khainai hinai andhra sachino no bodi woi sing 16 tarikh go phainai 2 tarikh go bobagra no joyjukto khairo honai hinai 29 Krishnapur ni andane je botarok 99% jotona support khaika tipra mothano tamoguri tomani bothai mo tabuguri tamni chini 29 Krishnapur Bidhan Sabha bai khobjak i sodar kori para hangkai depthang sudu depthang simia sing all i sodar kori para bo tabo kawoi bobagran kogna piri tongo sing result makha chera ingthun okrang thun buribo sangthun jotono wansa toksa jotono bobagran hamjagai greater tipralen no support khayei tipra mothawa andhra sachino bo bodi nai hinai kok sajaka tai kok bo kasar jaka sing hambai